Кӏу, кӏу, кӏо, кӏо. Кӏу, кӏо, скӏы, шкӏы, акӏу, экӏу, ыкӏу, икӏу, екӏу, окӏу, укӏу. Шкӏэ, ос ӏашкӏ, мышкӏу, маркӏо, шакӏо, макӏо, къакъыр. Тэ зы шкӏэ тиӏ. Тишкӏэ къакъырым ит. Тишкӏэ дахэ, ау инэп. Тишкӏэ ыкӏэ кӏако. Тэ татэ тыдэӏэпыӏэ. Сэ шкӏэм ӏус есэты. Мерэм шкӏэм псы реты. Хэта шкӏэм псы езытырэр? Хэта шкӏэм ӏус езытырэр? Сэ шкӏэм псы есэты. О шкӏэм псы еоты. Мерэм шкӏэм псы реты. Тэ шкӏэм псы етэты. Ос къесы. Непэ ос дахэ къесы. Симэрэ Рэмэзанрэ ос ныо ашӏы. Динэрэ Нартрэ ос ӏашкӏэ ешӏых. Ос къызескӏэ тэ ренэу ос ныо тэшӏы, ос ӏашкӏэ тешӏэ. Симэрэ Рэмэзанрэ сыда ашӏырэр? Динэрэ Нартрэ сыда ашӏэрэр? Мэзым макӏох. Динар, Къасим, Адам, Сим аӏоу мэзым макӏох. Динарэ мышкӏу къешыпы. Къасимэрэ Симэрэ маркӏо къашыпы. Адам мые къешыпы. Хэта мышкӏу къэзышыпырэр? Хэта маркӏо къэзышыпырэр? Хэта мые къэзышыпырэр? Сэ мэзым сэкӏо. О мэзым окӏо. Ар мэзым макӏо. Тэ мэзым тэкӏо. Ахэр мэзым макӏох. Мышкӏу. Мэзыкъор машхэ. Мэзыкъом мышкӏушхо ешхы. Мэзыкъор ины, ыкӏэ кӏако. Сятэ шакӏо. Сятэ шакӏо макӏо. Сятэ мэшакӏо. Сянэ унэм ис. Сэ унэм сисэп. Сэ унэм сис. Сэ унэм сисэп. О унэм уис. О унэм уисэп. Ар унэм ис. Ар унэм Исэп. Тэ унэм тис. Тэ унэм тисэп. Ахэр унэм исых. Ахэр унэм исыхэп. Сэ сэкӏо. Сэ мэзым шакӏо сэкӏо. О окӏо. О мэзым шакӏо окӏо. Ар макӏо. Ар мэзым шакӏо макӏо.